yego turakwizera kabisa. Iyo tugarutse kuri screen ibyishimo, abafana bose baravuga ngo nibo bambere. Kamera iraka, urwenya rukubita, tugaseka twese isi ikaduhamagara. Ruvuvu turakwizera uri uwa mbere, dusetsa abantu bose nitwe mbere, ntitugira stress n'ibyishimo. Uzi Kamugi, uzi ni ejo bundi nakuboneye ku kintu bita umukobwa afite ibinyashi, afite ibibuno. Nebereye uvuga ngo warabonye ibikobwa ari birambisa isabuni, wori igihunyira. Uzi kuntu ubwo buntu bawipampemo, uzi kuntu asa. Ndagusetse we asutese. Iyo bakubwiye ukwezi cyangwa izuba, asa n'umucyo, araboneye papa. Urabona ko yaje wowe utanamuzi neza, nje muzi kukurusha wowe. None si nawe uramuzi? Uramukobwa twiganye guhera mu wa mbere kugeza mu kabiri. Ewa pesa mwene cyane mwese muri ibisa. None sika mbabwira gahunda tuzanye hano sibyo, none ko rikota kazuba sibyo, ariko iki kiratangiye umukobwa nawe uzanye umukobwa. None ibyo by'abakobwa ngo umubwire. Uzi kuntu asa? Asa neza man. Iyo tugarutse kuri screen Nichari komande. Wewe abafana bose baravuga ngo nibo bambere. Doro. Nichari komande. Wewe ariko ururu je ume ha gutesha umurongo. Habe Sham. Hapari kondo. Sham ko tanike kurabura. Harahan. Hey, Ruvuvu TV, twaje hano dusetatane. Haha, yego kabisa, reka dutangire. Twabutse kare twambaye urwenya, tugiye gukina show y'uyu munsi. Abafana baraje barikyara, biteguye gusetsa no gutoroka stress. Ruvuvu twaje hano dusetsa abantu hano, nitugira stress n'ibishimo gusa. Ruvuvu TV tubatse izina ryatusha. Ruvuvu turakwizera uruba mbere, twese hamwe dusetse cyane. Iyo uri hano umutima uraruhuka, urwenya rwacu. Twariganye guhera mu wa mbere kugeza mu wa kabiri. Uranyihakanye, uranyihakanye, ngira nubwo nyihakanye. Twiganye ndabana gushaka none ngendere none bana wahuye nabo bana nabo, ariko njyewe wa mugabo we wajya uri karani biro twigeneshere wa mukora bitanga usatse nuko ubisatse we nuko ubisatse imbabazi ariko twariganye nuko twariganye biharaha yego ni biharaha ni buri bwoko bw'ibiharaha ni biharaha twicara mwambye ngo nubwo tuha kugasima uyu mukobwa shabamareza n'uyu aramubyumva ubwira wangiriza tuzarata mukobwa ngaduhitishe uretse bari hano mutishe
Mtuhitishe mtavara wikisha Samuti. Yine gitmecek wajin hakkından hakarama has. Namı karama ha. Oye, nasıl? Oye, benim babası. Katkıyı ne buraya ya? Oye, bitti bu. Nazan ha bu nanti bu soru soru. Ne içeri hanım mı? Mtuhitishe more. Şama içeri ha. Şama babaram içeri ha. Rekan içeri. Benim babamın kızı. Şama içeri ha. Ngarakan içeri. Rekan içeri. Bu ne içeri mi koran olmaz? Bu ne? İçeri. Nawe icra ha. Oya neden ha? Canım kokana kuzu. Ha kuna uyun ne kokora kan namu. Jawun ha ko mo fitoka hunda. O mo fitoka hunda nu. O fitoka hunda nu. İçeri. Ga hiço. İha bu. Ne bu? Ara. Ben çandaki. Ya bu sab rekan içeri. Rekan içeri. Rekan yancan di içeri. İçeri ha. Nga. İçeri. Sawa no no. Oya. Alkom moto. Oya kumtuzana na wao. Oya kumtuzana na. Şama. Şama njani umedori kupanda kuichana. Kwanza na kuru chiko bakadukira anuro. Urana nabuza yuko tuzase. Ruvuvu TV turabizi uruwa mbere ni ruo rwacu yego turakwizera kabisa. Iyo tugarutse kuri sikrini ibishimo abafana bose baravuga ngo nibo bambere. Kamera iraka urwenya rukubita tugaseka twese isi ikaduhamagara. Ruvuvu turakwizera uruwa mbere dusetsa banose nitwe mbere kitugira stress n'ibishimo gusa. Ruvuvu TV tubatse izina ryacu Ruvuvu turakwizera uruwa mbere duse hamwe dusetse cyane. Iyo uri hano umutima uraruhuka urwenya rwacu rutera amahoro. Grace yaravuga ati mureke twibine. Billy yaravuga ati kamera izenguruke. Paulo arongera aseka cyane ati iyo turi kumwe isi irahinduka. Abafana baratubwira ngo murahambaye urwenya rwacu rujya mu mitima yabo. Turi Ruvuvu. Wa mukobwa namukunze afite nyashi. Nyashe kandi kundaga abakobwa tukagenda kuko. Nco genda. Ndekura ariko tugenda ari. wa mukobwa namukunze. Washaka kurangara mu. Afite nyashi. Yewe tugiye. Ndeka. Waza twagenda yewe tugiye. Waza twagenda. Tugenda ariko tuje kukavugira mu. Ndekura namukunze afite Tugenda. Waza twagenda afite nyashi ndekura namukunze. Aba bantu bapfuye iki? Abantu bapfuye iki? Yugiye. Aba bantu bapfuye iki kure? Sinakubwiye bazana kwica we. Gende Dusigaye turira ubuzima mu mazi tukagenda gatambajya hirya no hino. Hari ibikorwa byanje ukuntu bimeze ariko nanjye ndi umwami. Urabona aya mazi yose yoga no kuyambuka ubura umuntu we uri uwo nkunda aju nagahinda. Abana mfite umuntu najyana mu mazi tukajya koga tukarya ubusa byaba ari akarusho ariko nzamubona pe nta n'ikibazo gihari. Imana byose irabizi. Ruvuvu TV turabizi uruwa mbere ni ruo rwacu yego turakwizera kabisa. Iyo tugarutse kuri sikrini ibishimo abafana bose baravuga ngo nibo bambere. Kamera iraka urwenya rukubita tugaseka twese isi ikaduhamagara. Ruvuvu
rubuvu turakwizera uri uwa mbere, dusetsa abantu se nitwe mbere, ntitugira stress n'ibishimo.